Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 39, awˬ lawn k'o, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi lehˬ, nawˬ hui awˬ pon kaꞈ, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, vuiˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'a kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 16, hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ awˬ shinˉ htaꞈ g'a hpehꞈ leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ tuˬ, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha cuˇ leh awˬ shinˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve chaw hui ceh tiˉ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pa Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a yonˍ ve chaw hui htawˇ g'a tuˬ yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw teˇ geh k'awꞈ g'aw leh na sheˍ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 4, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo luˬ ve sheˆ ve cawˬ la ve yoˬ. Ka tiꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ ve sheˆ ve chi htaꞈ nawˬ hui g'a ponˬ leh, G'uiˬsha nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ g'a tuˬ yoˬ. Aˍmenˍ. Bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a geh la ve chaw teˇ g'aˇ le le leh, awˬ baˬ hpawˇ lo laiˉ hk'aw lo na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve maˇ daꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ tawˍ ve chiˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo lawˬ hkawˉ leh yuˬ baˬ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na yuˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ yaˇ paˍ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve teˇ ceuˬ le le, yaˇ paˍ ve tawˇ hkawˇ taˇ hpehꞈ la sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ, cawˬ ve hk'e maˍ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ, A pa-oˬ. Aˍmenˍ. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo shiˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Shiˍ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ hk'e le, G'uiˬsha hkawˇ na ve le, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a na ve, obeying God le. G'uiˬsha ve hkawˇ na ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Bon maˍ ve liꞈ 21 teˇ leh 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˬ le. Yaꞈ nyi ceh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ nyu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve le. Nawˬ hui ve venˇ ceˇ, nawˬ hui chehˇ kuiˬ le, ti mi teˇ hpaˍ ceˇ, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ shiˍ awˬ nyu ceˇ, ceˇ caˬ ceˇ le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ ceˇ, caˇ tuˬ hkaoˍmonˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a ve awˬ caˬ shiˍ le. Chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ, caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, caˬ ciˇ yehˬ hk'aw kaꞈ le, hk'a biˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ tehꞈ yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a te le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, ka tiꞈ te taˍ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve cawˬ ve le, ti mi te caˇ heh te caˇ maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ hu maˇ k'oˆ, kanˉ te caˇ ve maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ ti maˇ k'oˆ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ pon chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ chiˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve k'o, yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, canˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ chehˇ ve canˇ paˍ le. Maˇ daꞈ ve hpawˇ chehˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ fawˉ mehˍ ve chi hk'e ve kaꞈ, ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui te ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, kaˇ laˇ ve k'o, understanding God's will ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, understanding God's will k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ a loˍ haꞈ maˇ g'a te, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 16 pawˆ awˬ hk'aw lo, nawˬ dawˇ cawˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a loˍ htaꞈ te chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a loˍ maˇ cawˇ ve k'o, yawˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ shiˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ te tuˬ le. Tawˇ pa te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon teˇ geh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'oˆ leh teˇ geh cuꞈ leh bon lawˬ ve chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ miˬ ve htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve le, mehˆ hpfuhˇ tawˍ a leh g'a mawˬ daꞈ ve, yaꞈ shawˉ hk'e k'o na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh k'ai ve, bon lawˬ k'ai ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ daꞈ ve, chi aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ le. Nyi ma, Tawˇ naˉ ve liꞈ 16, 20 awˬ hk'aw lo shu maˍ laˇ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Nawˬ uiˍ la daꞈ la G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Shu maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ a shu maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ saˍ laꞈ shaˍ maˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Doctor degree g'a ve kaꞈ peh jaˇ-oˬ le chi beuꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha chi ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 17 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ, Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, yawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, tawˇ hteꞈ nyi ve, tawˇ hteꞈ nyi ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ lehˬ chi ve awˬ hk'e, chaw yaˇ maˇ oˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ hteꞈ nyi ve leh, oˇ aˬ htoꞈ ma mvuhˇ htoꞈ ma mehˇ ve htaˇ yawˇ hui tawˇ hteꞈ nyi ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon yaˇ tiˉ k'o tawˇ hteꞈ nyi ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon yaˇ awˬ bon lawˬ ve le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve, hk'aˬ hk'e dawˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ yaw ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ g'a ve le. Chi ve teˇ taw, shehˆ taw teˇ taw, reading God's word ceˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ k'o, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ le. Ngaˬ liꞈ henˇ chehˇ htaˇ, college awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui liꞈ oˇ ve chi college awˬ hk'aw lo yawˇ hui bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw naˉ, saˍ laꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw, yawˇ bvuhꞈ ve htaꞈ. Ngaˬ awˬ chawˇ Kaˇlaˇ paˍ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui speech k'oˆ ve g'a te ve le. Te suhˉ ve teˇ pawˆ tawˆ e leh oˇ shu g'uˇ suhˍ tawˇ g'a yaw ve k'oˆ ma. Speech k'oˆ laˇ k'o, tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw ve leh tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a kawˆ tuˬ ve, shu na g'a tuˬ ve chi hk'e ve henˇ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ teˇ shawˉ hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma, ngaˬ yawˇ kawˆ jaˇ k'oˆ ma, shu g'uˇ suhˍ maˇ tawˆ e cawˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Hk'e te ngaˬ g'a hk'a sha sha k'oˆ piˇ naˉ, oˇ mehˆ kehˬ lonˉ naˆ ve ca vuiˬ caˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ ve mehˆ shaˍ shu maˇ mawˬ. Nawˬ tawˇ yaw g'a tuˬ yoˬ hk'e k'oˆ piˇ a leh, yawˇ te tehˬ ve law. Kaˇlaˇ paˍ oˇ ve le, te tehˬ ve, mehˆ kehˬ lonˉ chu vuiˬ laˇ leh awˬ hk'e, oˇ huˉ a leh yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh tawˇ yaw naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ mawˬ, mehˆ kehˬ yuˬ hk'aˆ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a leh yawˇ chi ve tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a-oˬ le. Kawˆ ve pa taw leh, kawˆ ve pa taw yawˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Hk'e te leh a, g'a k'awꞈ mui ve naˉ. Hk'e k'o, shu hkawˇ htaꞈ maˇ heˆ ve, maˇ shiˍ ve hkawˇ htaꞈ taˇ na, ngaˬ g'a maˇ shiˍ. Saˍ laꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shiˍ naˉ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'e yoˬ. Ngaˬ hui te ve lehˬ daꞈ tawˆ ve kaꞈ le, G'uiˬsha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ 21, 33 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ mehˉ k'ai taˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma k'o, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw chi hk'a peuˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ mehˉ ceˇ. Ngaˬ hui chi hk'e shiˍ hpehꞈ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a te ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. Reading God's word k'oˆ ve nuˇ kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ hpehꞈ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ 35 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ g'a te peuˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ daꞈ jaˇ. Yawˇ g'a k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'o, yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ ka tiꞈ hk'a dehꞈ te taˍ peuˬ kaꞈ, oˇ teˇ ceuˬ leh pa cawˇ a laˇ, oˇ teˇ ceuˬ leh mawˬ a laˇ k'o, pa puiˉ ve le chaw yaˇ chi awˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ, yawˇ g'a k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 4:4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw g'a teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a beuꞈ caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve leh, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, chaw yaˇ maˇ oˬ ve chi hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ caˇ tuˬ htaꞈ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lawˬ le. Chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ve chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ le. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ maˬ teˇ maˬ le. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ lehˬ, walking with God ceˇ, G'uiˬsha geh toˇ ve, G'uiˬsha geh yaꞈ k'aw toˇ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh yaꞈ k'aw toˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ 15 awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ k'aˉ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ ciˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ceˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh, aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ awˬ leuˉ k'awꞈ keu taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ le. G'uiˬsha geh toˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ ciˉ nawꞈ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve hk'e ve teˇ ceuˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ ve hk'e ve le, awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ k'awˇ shiˍ ve nawꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ceˇ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 13, 12, 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ kehˉ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ. Veuꞈ deh leh, te poˬ te leuˉ leh jiˬ dawˬ bvuhˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve le, chi teˇ hpaˍ shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve hkawehˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te ceˇ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te. Chi hk'oˆ kaꞈ, jawˇmawˇ oˇ ve awˬ nyi awˬ nyi maˇ mawˬ maˇ ngaˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e laˇ le. Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ veuꞈ deh, veuꞈ deh-oˬ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ nyi le, taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ k'aw teˇ geh toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ shaˍ ve a loˍ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ leh mvuhˇ htiˇ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ le. Hk'e k'o, teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw suh ve teˇ yanˇ htaˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi ve teꞈ chehˇ ve teˇ hkui tiˉ mehˆ teˇ meꞈ tiˉ baiˬ kuiˬ awˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Baiˬ ve k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo naˆ hoꞈ ve biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh yaꞈ k'aw toˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ maˇ hpehꞈ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a chi baˬ taˉ ve, dawˇ kaꞈ taˇ dawˇ nyi, te kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, jiˬ dawˬ bvuhˆ ve aꞈ kaꞈ k'oˆ a leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi hk'e ve, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve ceˇ hkawehˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui te tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha geh toˇ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e witnessing effectively ceˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ maˍ piˇ ve yoˬ le. Shu htaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 12:8, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shu htaꞈ kaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ maˍ piˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ hk'e te leh na yuˬ ve chaw, te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ ceˇ le. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ Yaˇ hpu htawˇ yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a ca hto piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ dawˇ nawˇ la ve, oˇ htaˇ kaˇ laˇ geh chehˇ htaˇ ngaˬ hui suhˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, witness k'oˆ ve shu yehˬ awˬ k'ai leh yehˬ miˉ ca htawˆ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ ve kaˇ laˇ geh te toˇ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ ve le. Hk'e te leh, teˇ haˉ awˬ hk'e ngaˬ ve awˬ chawˇ chi hpaˇ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ leh maˇ te jaw sheˍ ve pa taw, yawˇ geh k'ai tcuh laˇ ve pa taw, yawˇ yehˬ miˉ htawˆ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve laˇ ceˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ leh nawˬ suh k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a geh ve yoˬ k'oˆ a leh, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ yehˬ shehˍ ma oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma tawˇ ca yaw la ve le, ngaˬ yehˬ awˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hpawˇ tawˆ la ve naˉ, kaˇ laˇ chaw uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui nyiˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ yawˇ aꞈ ca dawˆ kaꞈ naˬ tuˬ mehˆ. Oˇ hk'e ve teˇ awˬ hpawˇ mawˇ tawˆ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ, aˬ htoꞈ ma ca k'oˆ toˇ leh hk'aˬ ve le, ngaˬ yehˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui haˆ k'oꞈ e, maˇ k'oꞈ e k'oˆ lehˬ, ngaˬ vaˇ hpehˇ a laˇ yoˬ k'oˆ a leh, ngaˬ chaw oˇ ve awˬ teˇ hk'e tiˉ oˇ huˉ a ve g'a pawˆ ce leh, g'uiˇ hpaw laˇ leh ngaˬ kaꞈ haˆ la oˬ k'oˆ ve naˉ neˬ, ngaˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ g'a g'uiˇ hpaw e ve oˇ teˇ haˉ. Aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ hk'a dehꞈ awˬ lawn maˇ henˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ tawˇ yaw ve chi kaꞈ chi shehˆ te ve pa taw le, shu awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ yaꞈ puiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ k'o, maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ shiˍ k'o, nawˬ suh k'o yaꞈ puiˉ moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a geh k'oˆ a leh, shu awˬ kawˆ jaˇ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ geh gaˇ, shu awˬ maˇ suh gaˇ, lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ suh ve teˇ ceuˬ aꞈ kawˆ jaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ suh ve teˇ ceuˬ maˇ kawˆ. Suh ve k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon zuhꞈ muiˉ k'ai ve ceh hpehꞈ ve. Ngaˬ hui suh peuˬ k'o, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ co co taiˍ taiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ tawˇ yaw ve maˇ puiˉ ve pa taw, teˇ hk'e tiˉ shu deˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh g'a g'uiˇ hpaw e ve le, oˇ teˇ haˉ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ ca hkanˍ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ paˍ geh saˍ laꞈ geh hk'a dehꞈ henˇ sheˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve chi ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkanˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ nawˬ ngaˬ hui g'a ca k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ heˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ maˇ shiˍ le. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ kaꞈ yoˬ. chaw yaˇ mehˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaꞈ taw ve leh shu g'uˇ suhˍ maˇ tawˆ e haˆ k'oˆ ve naˉ, chi hk'e maˇ heˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve chi yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ, kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a, nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a hkanˍ yuˬ htaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ maˇ hkanˍ yuˬ leh yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hkawꞈ ma teˇ maˬ le. Kanˇ paˆ cawˬ ve hk'aw, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh bon g'a lawˬ ve, praying with power. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh bon g'a lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, 5 te leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ ceh, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw ceh lo maˇ k'oˆ, hkuˉ taˍ leh bon lawˬ gaˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ peuˬ htaˇ hehꞈ, baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te ceˇ. Heˍ puiˉ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve chaw le? Oˇ shu mawˬ tuˬ ceh ca te ve le. Shu, oˇ chi hpaˇ bon lawˬ puiˉ jaˇ law, bon lawˬ caˍ jaˇ law chi hpaˇ lehˬ, shu k'oˆ laˇ tuˬ ve oˇ hk'e ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Heˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te ceˇ. Oˇ shu mawˬ tuˬ maˇ te tuˬ maˇ loˍ le. Bon lonˉ hk'aw lo nawˬ ve bawehˇ hk'aw geh leh yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hoˆ leh bon lawˬ ceˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ baˬ kuiˬ lo le, mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ g'a yuˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh, kanˇ paˆ chi awˬ hk'aˬ lo laˬ le, G'uiˬsha geh laˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh bon g'a lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ na yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 33 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ htoꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 33 3 awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ laˇ ve le, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ ceˇ. Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ kuˬ cawˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui kuˬ hkawˇ htaꞈ lawˇ na chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ le loˍ ve hk'e le yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te le. Hteˇ cawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Bon lawˬ ve awˬ lawn shiˍ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le. Give it to God's work. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a taˇ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu taˇ maˇ taˇ gaˇ ve, maˇ piˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hpu kaꞈ g'a piˇ ve, g'a taˇ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui taˇ piˇ loˍ piˇ ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hpu shi hpu taˇ maˇ ga piˇ maˇ te piˇ k'o, te k'ai maˇ g'a le. Chi ve Maꞈhtehˍ liꞈ 9, Maꞈhtehˍ liꞈ 6 le, 29 te leh 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yaw taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yaw maˇ taˆ puiˉ, bon maˇ caˇ puiˉ leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ taˇ shaw hpoˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve le. Yaw caˇ puiˉ ve ceˇ, chaw hk'awˇ kaꞈ hk'awˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui chaw laiˉ g'aˇ cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpu teˇ haˉ teˇ haˉ le, teˇ ha pa le g'a ve htaꞈ g'aw nyi ve le. G'aw nyi leh awˬ hpawˇ maˇ jeˬ daꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o, g'aw g'aw leh teˇ meunˍ biˇ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te le. Moˇ g'aˆ hkawˇ hawˉ ca duˇ tuˬ a ve le. Vaꞈ hkawˇ hawˉ ca duˇ tuˬ a ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e g'a kaˇ le k'oˆ k'o, chi awˬ tehˬ ve mehˍ. Hpu tuˬ a ve hk'a dehꞈ sho hk'e ve hk'a dehꞈ maˇ hteˆ maˇ keu ve pa taw, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ ve pfuhˇ caˇ leh teˇ taw nehˉ leh hpehꞈ awˬ lawn ceˇ. Hpu awˬ meunˍ ve g'a chiˇ baˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ g'aˆ hkawˇ hawˉ keu a ve pa taw, hk'aˬ hk'e te le. Shu mawˬ ve pa taw shu ca duˇ hk'awˇ ve, yawˇ bon yehˬ yawˇ teˇ kaꞈ k'ai leh aˉ hk'aw maˇ chehˇ htaˇ, shu hk'awˇ leh yawˇ nyi ma luˬ caˇ mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ ve le. Hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, oˇ g'aˆ hkawˇ hawˉ k'ai keu k'o shu mawˬ la heˆ le. Aˉ hk'aw hk'a dehꞈ hteˆ leh oˇ zuhꞈ kuiˬ hpaˍ teh hawˉ, zuhꞈ kuiˬ hawˉ hk'aw faˇ taˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ chehˇ htaˇ shu laˬ leh hpfuhˆ yuˬ k'ai ve, hawˬ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve g'a cawˬ ve, tawˆ la ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ k'oˆ taˍ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ ve k'o, yaw caˇ puiˉ, pfuhˇ caˇ puiˉ, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve k'o, yaꞈ nyi chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ loˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo yaw kaꞈ maˇ taˆ puiˉ, chaw hk'awˇ kaꞈ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a leh le. Ngaˬ hui ve co ha kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ oˇ ve co ha kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve taˇ taˍ ve chi ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve chi shu htaꞈ maˇ taˇ piˇ maˇ ga piˇ. Oˇ hk'e ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a taˇ ve yoˬ le. Nyiˇ Raˍyaˍvaˍ 31:5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ htaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve caˬ shiˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ, shaˍlonˍ chu pehˇ g'uiˬ, awˬ nyu ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ leh, yawˇ hui geh cawˬ ve mawˇ 10 pun teˇ pun htaꞈ bon yehˬ lo yuˬ laˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve ngaˬ hui htaꞈ le, 10 pun teˇ pun k'oˆ ve chaw taˇ ve maˇ heˆ. 10 pun teˇ pun chaw G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, oˇ hk'e ve hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ 22:9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Haˍ g'awˇ yaˇ chaw hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a caˇ tuˬ pehˬ caˍ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui pehˬ caˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ cawˬ k'o, mehˇchawˇma kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a taˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e piˇ ve ceh tiˉ shiˍ ve le. Hk'e k'o, shaꞈ ma na hkaˇ bon k'oˆ hk'e le, tawˇ paˉ kuiˬ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ ve chi awˬ, oˇ g'a shehˍ hpaˇ haꞈ yuˬ paˍ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 11, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ceˇ. Ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo piˇ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh hpu taˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ mvuhˇ ma kaꞈ deˇ daꞈ ve le. Awˬ mvuhˇ ma k'o, tawˇ pa tuˬ yaˇ miˇ chi awˬ bon yehˬ awˬ k'ai ve chi ve, yaˇ miˇ chi awˬ nyi ma a ciˉ pfuhˇ jaˇ, bon yehˬ k'ai ve yaˇ miˇ maˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ miˇ ma chi oˇ hpu taˇ taˇ gaˇ ve naˉ shu htaꞈ piˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e te le. Shu htaꞈ taˇ leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve le. Shu htaꞈ hpu piˇ leh aˬ htoꞈ ma te le. Shu caˇ ve ceh yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ mvuhˇ ma kaꞈ nyi ma maˇ sha teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le. Hk'e k'o, maˇ g'a taˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ceˇ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 11, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ teˇ pawˆ teˇ ma laiˉ pawˆ le, awˬ bon k'awꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi teˇ maˬ a yeˆ uiˍ ve pa taw chi ve k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ oˇ htaˇ choˬ kaˬ lo North Carolina lo ca taˍ chehˇ la htaˇ, kanˉ kaꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ ha pa hpfuhˇ maˇ g'a maˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hpu piˇ ve le, oˇ ve g'a piˇ ve pa taw, oˇ ve chi ve Christian school k'oˆ ve le, bon yaˇ ve cawˇ yehˬ geh tcuh pa taw ngaˬ g'a piˇ ve, hpu caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ g'a caˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, a shuˉ yaꞈ ve a tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ piˇ, ngaˬ hui Kaˇ laˇ miˇ chi awˬ free le teˇ ceuˬ le le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te leh oˇ teˇ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ leh missionary teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve missionary laˬ ve, hk'e te leh bon maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ma yaw jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ shawˉ pawˍ ngaˬ yaˇ caˇ tuˬ ve le, awˬ chiˇ vuiˬ caˍ tuˬ ve hpu hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ le. 5 dollar ceh cawˬ ve oˇ teˇ pawˆ. A lo, aˬ meuꞈ chi a kuiˬ aˉ k'o g'uˇ suhˍ hk'e dawˇ ve le ngaˬ. Aˬ meuꞈ chi kuiˬ aˉ k'o shawˉ pawˍ ngaˬ yaˇ awˬ chiˇ aˬ htoꞈ ma yuˬ caˍ piˇ tuˬ leh naˍ, chi hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e le, tanˇ piˇ-oˆ, tanˇ piˇ-oˆ, chi hpaˇ loˍ jaˇ ve. Hk'e k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ 5 dollar cawˬ a ve, keu piˇ a ve le. Keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ hk'e teˇ nyi ngaˬ yaˇ caˇ tuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ ve mehˍ le. Oˇ htaˇ ngaˬ hpu aˬ maˇ g'a maˇ leh cawˬ ca laˬ guiˇ htaˇ, hk'e te hk'aˬ hk'e te le. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh oˇ liꞈ feu kuiˬ oˇ ve mailbox k'oˆ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a, oˇ ve liꞈ feu kuiˬ oˇ ve a shu yawˇ yehˬ yawˇ box shiˍ keu kuiˬ te a ve hk'aw, ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ feu laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le. 250 dollar keu a lawˬ le. Ngaˬ g'a maˇ shiˍ cheˇ k'ai ve, a lo hpu chi meh hk'aˬ hk'e laˬ ve leh, a shu piˇ laˇ leh dawˇ leh, oˇ ngaˬ kaˇ ve insurance k'oˆ ve cawˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a. Oˇ ve ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ hk'aˬ ma piˇ ve kaꞈ yawˇ teˇ a pa chi hk'e chi hk'e pehꞈ a k'oˆ piˇ chehˇ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ kaꞈ bvuhꞈ a ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˇ jaˇ awˬ lawn ceˇ hpu. Hk'e te leh 250 dollar k'awꞈ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui shu htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo kehˬ te leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi ve ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve lawˬ. Hk'e k'o yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo cuˇ yiˍ piˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ceˇ, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ jaˇ chehˇ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ awˬ to k'o shu k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ miˇ ma kaꞈ yoˬ le, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ tanˇ piˇ maˇ ga piˇ k'o chehˇ maˇ g'a ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o a ciˉ law ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ a pa teˇ a pa hpu g'a ve chi ve htaꞈ g'a law ve le. Oˇ hk'e ve gaˬ la ve htaˇ leh shu htaꞈ piˇ ve, ngaˬ ve ha pa hpfuhˇ lehˬ teˇ a pa teˇ a pa maˇ oˬ ve shu htaꞈ tiˉ ga piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hpawꞈ laˇ leh dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ mvuhˇ ma lehˬ, ngaˬ chi hk'e ma ga piˇ-a k'oˆ k'o, chi hk'e ma tiˉ maˇ maˇ a ciˉ k'awꞈ keu hk'e k'oˆ ve teˇ g'aˇ le yawˇ tawˇ maˇ yaw ve chaw, yawˇ kaꞈ shu htaꞈ taˇ piˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma pfuhˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, give to God's work, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon k'oˆ loˬ naˉ, taˇ piˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ ngaˬ k'oˆ k'ai ve shiˍ ceuˬ ve chi ve hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ laˬ chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ naꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ g'a na g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a toˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, kanˇ paˆ lawˬ leh bon lawˬ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ tanˇ piˇ loˍ piˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tanˇ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi shiˍ ceuˬ ve chi ve G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve mehˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi hk'e ma tiˉ yuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ ciˉ yuˬ moˍ e lawˬ le, bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le na laˇ ve hk'oˆ G'uiˬsha bon ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hk'a shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve piˇ lawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ chaw ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ gaˬ la ve leh, caˉ daꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ, aˍmenˍ.